Interprète wangu anapata empêchement, alors bitatupermettre pour que tuongee mzuri. Soyez juste attentifs parce que maneno tuko naongea ni maneno moja iko vraiment très important pour un chrétien. Amen. Sortir de la malédiction. Mina penda batusomee d'abord kitabu kimoja ufanye shikukala Deutéronome chapitre 33 verset 6. Anzia par verset 4. Moïse nous a donné la loi, héritage de l'assemblée de Jacob. Il était roi en Israël. Quand s'assemblait le chef du peuple et les tribus d'Israël, qu'il vive et qu'il ne meure point, et que ses hommes soient nombreux. Voici ce que Judas s'est dit. Écoute, ô Éternel, la voix de Judas, et ramène-le vers son peuple, que ses mains soient puissantes, et que tu lui sois en aide contre ses ennemis. Sur le vit, il dit, les Thummim et les Urim ont été confiés à l'homme saint, que tu as tenté à Massa, et avec qui tu as contesté aux eaux de Mériba. Lévi dit de son père et de sa mère, je ne les ai point vus. Il ne distingue point ses frères, il ne connaît point ses enfants, car ils observent ta parole et ils gardent ton alliance. Ils enseignent tes ordonnances à Jacob et ta loi à Israël. Ils mettent l'encens sur tes familles et l'holocauste sur ton autel. Bénis ta force, ô Éternel, avec l'œuvre de ses mains. Mu retenir mafibi shina besoin wende kule chini ku besoin juste na 3 personnes, ni ku besoin na Ruben, ni ku besoin na Levi et Simeon. Kama unaweza kurecommencer parce que ndio fashi tuko nasemezia sana. Oui. Moïse nous a donné la loi, héritage de l'assemblée de Jacob. Il était roi en Israël. Quand s'assemblait le chef du peuple. Verset 6. Que Ruben vive et qu'il ne meure pas, et que ses hommes soient nombreux. Voici ce que Judas s'est dit. Écoute, ô Éternel, la voix de Judas, et ramène-le vers son peuple, que ses mains soient puissantes, et que tu lui sois en aide contre ses ennemis. Twende rapidement, oui. Sur Lévi, il dit. Ah, ok. Sur Lévi, il dit. Les Thummim et les Urim ont été confiés à l'homme saint, que tu as tenté à Massa, et avec qui tu as contesté aux eaux de Mériba. Lévi dit de son père et de sa mère, je ne les ai point vus. Il ne distingue point ses frères, il ne connaît point ses enfants, car ils observent ta parole et ils gardent ton alliance. Ils enseignent tes ordonnances à Jacob et ta loi à Israël. Ils mettent l'encens sur tes narines et l'holocauste sur ton autel. Bénis ta force, ô Éternel, agrée l'œuvre de ses mains. Brise les reins de ses adversaires et que ses ennemis ne se relèvent plus. Merci. Est-ce que tunaweza kushangilia Bwana na Mungu? Tunaweza kukaa. Alors, comme on appelle de comprendre très bien le message, when soma Genèse, andika tu hapa Genèse chapitre 49, verset 1er, uende na verset 6. Verset 6, unaenda na 8, utacomprendre une chose. Alors, enseignement, il y a eu 3 ou 4 jours. Kuko bingine bamubatoto balinyanjika message. Bingine balinyona et je vais répondre. Vous savez, difficulté tukunayo zaidi aujourd'hui, c'est parce que à te comprendre église c'est quoi, la parole de Dieu c'est quoi et l'homme de Dieu c'est qui. Ndio difficulté ya mingi tukunayo leo. C'est parce que iki ata mama offrande, iku yata mambo kazalika dans l'église, hakuna hata mmoja wetu ule kuna vision spirituelle. Shebo wetu tuko na ma vision charnelle.
Et la plupart, malgré kuku bingine katikati yetu basha kuikala hapa, il n'y a personne qui considère l'église. Tout le monde beko na ma vision ya kuingine. Kuku mwingine alikimbiaka quelque part, vile anakuwa kupata bantu baye kwanza kufanya buzoba, vile anapenda kufanya buzoba, analikoza anakuwa chrétien. Voilà pourquoi tuko na shida mingi sana leo même pour annoncer la parole de Dieu. Mais vu c'est le temps d'annoncer la parole, je ferai comme Jérémie, comme Ezekiel, banamuonesha ke we fundisha bichike bashichike, mais toi prêche la parole. Alors, tu n'as pas vraiment attentif. Et première des choses, kutosha ma image, il est tunikalaka na pour les hommes de Dieu, pour les églises. Église haiko kiosque. Un homme de Dieu aina trafika, un homme de Dieu haiko souffrir moi hivi la ribishindo maisha, bajakra paka munisaidia mwili mvuma iko nafanyika. Haiko ba souffrir, bantu bale barishindo maisha, kisha banasema non, comme ça, tuyenga kanisa pour que bantu tutoya maufrando. Kuku bantu bale beko naishi leo, bila hata ma église mebeko naishi. Haiko Kibengo, l'église a fait de moi beaucoup de choses, mais je peux vous dire que quand j'étais seul, ma vie était vraiment une bonne vie. Mais depuis que j'ai commencé les choses des églises, je suis devenu pas pauvre, mais plus pauvre. Alors, comment tu peux pour vous enseigner la parole de Dieu? Mon apage teka mashikio sana. Pourquoi? Parce que ni kazi ya douleur. Sortir de la malédiction. Miri expliquer que bénédiction na malédiction mtu anatoka kana byo kwako. Et ce que nous appelons la loi c'est quelque chose qui marche avec la bénédiction et la malédiction. Na problème ya loi, haiko problème ya Nouveau Testament et Ancien Testament, la loi existe. Elle existe jusqu'aujourd'hui. Avant Moïse, il y avait la loi dans le jardin d'Éden. Na mule loi, mulikuwa bénédiction, mule loi, mulikuwa malédiction. Niko nasema pole pole pour que hata mtoto kiloko anifuata très bien. Mungu alisema ke imichi yote mutakuria me hii muchi mushikuri. Kama munakuria mutakufu. C'est-à-dire kama muyikurie mutaishi. C'est-à-dire loi iko hivi. Kama unakotola sheria ni conséquence. Kama una respecter sheria, c'est la bénédiction. Mais la loi existe. Loi iko jusqu'aujourd'hui. Et loi ya kwanza, c'est la parole de Dieu. Amen. Si tu marches bien selon la parole de Dieu, tu seras béni. Si tu marches mal, tu seras maudit. Alors, nous sommes clairs mon langage. Et première des choses, il fallait que l'Église te comprenne aujourd'hui que hivi tunisha kuikala aina association. Ya tunakimbia kwetu kumakasai nju tukuye turenir bantu pour que tuanze kutafuta franga, non. Na munapashi kutosha kile kintu sana mu mapense parce que la Bible dit mon juste vivra par la foi. Alors ici il y a un grand problème et je vais répondre à ma question. Il y a bantu ba mingi sana na mitaisha ma difficulté il est comme bicho bya bantu parce que je vais donner la valeur ku kanisa leo. Biologiquement, Jacob alikuwa père wa Ruben, alikuwa père wa Lévi, alikuwa père wa Joseph, père wa Simeon. Mais nous avons juste besoin na ba batoto ba trois, Ruben, Lévi et Simeon. Kurukwa wakati moya omoma Leya anakufa. Et depuis comportement il y a eu les chikou.
Bilikuwa possible bya mtu anabeba servant wa bibi yake anakuwa bibi yake. Habikuwa na problem. Lea alikuwa na servant ule balikuwa naita Bilea. Jacob akabeba Bilea na Bilea akakuwa bibi yake. Parce que Biblia ikonyambia mambo ya dot. Alinyambia juste ça akakuwa bibi yake. Et vous allez comprendre que mtu ule kunaita bibi ni ule kuna partager mwili na Bwana. C'est-à-dire que Jacob akaanza kupartager son corps avec Bilea. Alors, Michio, c'est par quelle influence, c'est par quel envoûtement il est repoussé Ribin qui a fait que partager corps avec la femme de son père. Or, selon Lévitique, la Bible dit celui qui couchera avec la femme de son père, il a vu la nudité de son père, et cet enfant-là sera maudit. Nawezi kona utupu ya baba yako. Ribin akapartaje mwili na bibi wa baba yake. Et la Bible dit clairement que Jacob a prendre il membres. Au moment où Jacob allait apprendre il membres, Jacob a shikumwite Ribin njuu ya kumuonesha sema ke ulifanya ni ile mambo yetu shakufanya misha kuyaprendre ulifanya jamais. Il était calme. Vous savez trouver un père ou le kwa mziri ya kukuonesha bubaya kwa kusaini bénédiction. Jacob était calme. Vous savez, au moment où je réfléchir par y mamboui, et j'ai compris que ma réaction, il y a pas fils spirituel, ma réaction même il y a pas fils biologique aujourd'hui, il n'a rendre bazazi yabo anakuwa ba hypocrite. C'est pourquoi aujourd'hui tuko na bavakabo ba mingi sana. Unaweza kuona un père ou bien un parent, il a la solution kubile mtoto kuna traverser, mais vile anajua ke huyu mtoto ashipenda ke vérité, ukimwambia ukweli anikalaka na biaki bila na interpretaka. C'est pourquoi la plupart des hommes de Dieu beko na esquiver. Tu vois un homme de Dieu muntu ananguka mwishimu asha kumwangalia ka papa ile mambo ya kuangalia c'est yo vraiment Mungu wetu pourquoi lui permettre, mais alikuwa na solution kwa ile mambo à cause ya impolitesse na buyuwai bwa batoto. Jacob était calme. Et la Bible dit Jacob allait apprendre il est membre. Et moi j'avais aimé. Tu sais, kama uko est responsable. Un responsable, kuku bintu bino unapaswa kubiapprendre kubeba ma disposition hapana kubisema. Vous savez, trop de reproches ata mu batoto yako biologique binaweza kukuhumilier. Parfois, un père qui reproche ses enfants ni ula na bapenda pour que mabalabala yabo inyoloke, bale batoto bashanguke. Mais il faut kuyuwa ni mutoto kana ulinaweza kureprocher. Même en proverbe on dit hapana kushauria mubumbafu. Tusema même très bien, hapana kushauria insensé. Malgré c'est ton fils, mais comme on a remarqué que le caractère yake c'est un impoli, umwache anguke. Hawezi kumshauri. Tu seras méprisé, critiqué. Au moment où talabisha temps yako njuu ya kuredresser balabala ya un impoli. Jacob était calme ce jour-là. Ashikusema kintu hata kimoja. Mwaka pour Ribin pensait que non papa shiwa hii mambo non. Unajua mtu letu kunaita muzazi c'est un vieillard. Muzazi c'est-à-dire kwa mtu alikutanguriaka. Mtu alikutanguriaka ataba nasema ke wewe unakuwa sage je au utakuyaka plus que lui. Baba yako atari kufundisha wewe unakuya licencié unafanya ma master hata yasho kuandika njina yake c'est ton père. Ni muzazi yako.
Malgré bioto bile unaweza kusema ke papa anasemaka ma français moi via bongo bongo mais mie mina défendra bien mais c'est ton père. Il y a des choses bile ya anaweza kufanya wewe hauwezi kufanya. Un père c'est un père, un parent c'est un parent. Ule anasema amen, ule Mungu ambariki. Ninapenda attitude yako mwanzo ya message ya leo. Jacob était calme et qu'on observait. C'est pourquoi comme kumutoto kwenu, je vais mélanger tout aujourd'hui parce que tuko na kwetu kwa mwili na kwetu kwa kiro. Hein? Voilà. Kama kumutoto kwenu kwa baba yako biologique, huku mtoto kwenu kwa baba yako spirituel. Évitez ma réaction moyivi ya hypocrisie. Pour toi, unaweza kusema ke hiki kitu mimi nafanya abanyono no. Barikona. Na kile huko nafanya kile bana kuyua bien. Bana kuyua très bien. Et la Bible dit Jacob il est calme. Na kama baba ko calme ko nashindwa kuaborder mtoto yake na mambo ile mtoto yake alifanya. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire vous savez kuku bintu bingine bile muzazi anaweza kusema. Facilement na kuku bintu bingine muzazi atashindwa kusema. Parce que kama anabisema pale sur place anaweza kukua hata kukua. C'est-à-dire kintu kyote kile kiko nafunga muzazi, c'est déjà une malédiction pour un enfant. C'est-à-dire à chaque fois Jacob alikuwa anaangalia Ruben. Akasema huyu mtoto. Anayo tu très bien que ule mwanamke ule ni bibi yangu. Yeko nenda kulala naye. Na pala alilala naye alinyona je. Eko na information yote. Anajua très bien que kisha ule fula mamake, mimi beba kule Kongo Bini. Alikuyaka bibi yangu. Huyu mtoto analala naye. Ananyona je. Ce n'est pas pour dire que Jacob a arrêté avec Bileya, non, bariendelesh. Mais où il a consommé malédiction, c'était Ruben. Ce n'est pas pour dire que Ruben et Jacob abakwanza kusumburia barikuwa na sumburiaka. Parfois bananza hata kucheka. C'est pourquoi la vie ce n'est pas ce que tu vois. La vie c'est ce que tu ne vois pas. Il faut tirer très attention. Unaweza kunaishi hivi na mtu mwingine hivi. Hapana, hakuna problem. No. Problema ikalake kumancho. Problema nikalaka muro. Et la Bible dit banatoka mumukini Yakobo banenda tina mu Misri vile beko na furahi beko na jiba beko na kuria. Jacob ashipata ta bonne volonté ya kuita ule mtoto kumuonesha sema ke Ruben wangu maripei mambo yote mimi nikalaka mambo na wewe. Calme. Très calme là. Alors kuku raison moi ile bilipelekaka kwa Ruben, njo accès utapata leo. Njo wewe obtenir grâce. Et c'est fini. Mais Jacob anazeka anafika saa ya kufa. Njo anaita batoto yake njo kubalaka. Kama mtu anafika saa ya kufa anaita batoto njo kubalaka, c'est-à-dire quoi? Kila mtu ana recevoir yake yana disparaître. C'est-à-dire anapacha kila mtu te vie yake. Njo anaita batoto yake. Je pense que vous connaissez l'histoire. Anaanza na Ruben. Ulikuwa fierté yangu. Ruben ulikuwa representant wangu. Ruben wenjo ulikuwa bras force yangu. Ruben uko mtoto mwamiri pachiaka roho yangu. C'est pourquoi je conseille l'église. Quand on a dit retrouver que tu as gagné un cœur de ton père biologique, même de ton père spirituel, évitez ma réaction moi via boimpoli. Il faut éviter ça. Parce que roho ile nakupenda sana, inaweza kukulaani tena sana. Il faut tirer attention. Ulikuwa mtu moya ule milipenda kwa ajili responsabilité. Ruben uko hivi mais unayua kuku mambo moyo ulifanyaka. Mubwingi kwa miaka Ruben anashituka
mambo kan ulipandaka pa kitanda kyangu. Vile ulipanda pa kitanda kyangu utakuwa esclave ba esclave. Ribana shituko. Ashikumupa tata yeye kujiexprimer. Anapase kwa autre chose. Anenda kwa Levi et Simeon. Anasema we Levi et Simeon. Mwe milifikaka mukini moya. Milikuwa misha kuonesha bantu ke bingia mu alliance ya mon père Abraham. Bantu banenda kupasana kuma circoncision. Niku na mionyesha ke muache mambo ya jina. Jina bien sûr basha kumviole metusha kusumbura aba bantu abatabakanye but ni promettre bintu mingi sana. Muriendaka munenda kuwa bale bantu bali. Ndio mateso niko na teso. Je vous dis, mon esprit n'entrera pas dans vos assemblées. Mutakuwa privé de mon esprit. Dites-moi bien aimé dans le Seigneur, kama mtoto ashina na esprit ya baba yake, c'est qui? C'est maudit. Parce que récite ya mtoto na esprit ya baba yake. Quand la Bible dit Abraham, je rendrai ton nom grand. Hein? Je te bénirai, je rendrai ton nom grand. Njina ya muntu ni batoto yake. Njina ya muntu ina Abraham. Parce que Abraham signifie père élevé. Abraham signifie père de nation. Je rendrai ton nom grand. C'est-à-dire, atale una kufwa. Mais njina ya kutabakia padu. Jacob ana maudire aba batoto batroa. Pourquoi? Manque ya discipline dans la vie. Vous savez parfois maman kwa nakuzobeleshaka. Baba kwa nakuzobeleshaka. Mnafanya miza maman kwa nakuchofesha karibu. N'oublie pas que c'est ta mère. N'oublie pas que c'est ton père. Vous savez, kama muzazi yako anakuchofesha karibu, ushisabu ke huku mtoto. Parce qu'il y a les enfants aujourd'hui et qu'on a dû perdre. Attends, katikati ya bantu il peut répondre, son père peut répondre à sa mère. Kisha badafiki banamuuliza na kumuuliza sema nije, mais ile shiku mamangu alizonika sana, hapana shaka ni pardonner. Pardon haina kusema ke mimi nakupardonner. Est-ce que unajua roho? Kukuma conduite moi vitu tunaweza kutembea kana yata magissement moi vitu unafanya vipa. Vous savez qu'il y a des gens qui ont créé paix dans leur vie. Tu fais quelque chose comme ça, toi tu oublies. Vous savez pourquoi on a toujours dit que celui qui blesse oublie, mais celui qui porte la cicatrice n'oublie pas. Il faut tirer attention avec tes réactions devant tes parents. Unajibu. Après, unauza spare. Après avoir kuchambula mamako vile kumuloji, kuchambula babako vile kikiwelewele, après unauza veste, unauza spare. Kile kitavoile ile nguo, c'est le corps, ce n'est pas l'esprit. Tavoile, utanipa franga mitabebe. Mais dans mon âme, dans mon cœur, aujua kile kiko. Ma malédiction ya mingi sana leo itu kunatembea nayo. C'est se perdre devant ta mère, devant ton père, parce que bantu basha kukuentourer, una poser acte mo hivi. Unashika baba kusema mutombo. Wenjo wa kunifanya hivi, papa toka kule, nisha kukuvumbula. Tu parles de n'importe quoi. Tu manifestes vile unajua kusema. Mais après, tu ne sais pas. Unaweza kujiretrouver que non, tu ranges tunaanza kusumbura. Écoutez, muntu wote mashikina nikalaka faible charnellement. Babako kama mashina na franga, hata ulimuchambula hata ulimufanyia nini, ukimuita ke niko nakutumia franga atasema kitumu. Mais ile franga isiprime kile ulifanyaka mroya. Unajua kukuba toto leo beko modi. Unaona mtoto yuko na maopportunité. Il a n'est réagir des grandes choses, mais il tourne comme ça. Des réactions. Hapana kutrouver que wewe unajua kusema sana, non.
le Seigneur vous bénisse. Kukuma bintu mwabili ulifanyaka ulijiku babako. Après unajibu unapika mikono chini unaenda. Mais il faut te rendre compte que depuis ulifanyaka bile bintu bile maisha yako kuje. Wewe hapo unabakia paka wa mwanamke mzuri. Unabakia ndumba wa na baba receiver. Kiyana wingaliki mtoto kiloko meulizala kuzala ti na bampani. Wewe na bamajimu beko na batoto yako. Huko pa unazala hapo. Aujua sema ke kuzalazala c'est une malédiction. Mais oui. Kuzalazala c'est une malédiction. Parce que mtu responsable nule kuna wana na bibi moja eko nazala. Batoto banayua papa, banayua mama. Hapana aba balibakia mkamalondo, aba balibakia huko, aba banabakia banakuliza aji yako. Na bwingi wa batoto balusha kuzalaka. Na bale batoto beko wapi? Na wewe uko wapi? Est-ce que l'église m'unifuata très bien? Parce qu'il y a des choses, il est ulifanyaka devant ta mère, devant ton père. Kunaisha unapika mikono chini tisoro. Hii message ikusaidie. Na urudia mwewe. La vie est sombre. La vie est sombre. Il fallait kuangalia ke huku na 25 ans, huku na 30 ans. Angalia vile kunahangaika. Qu'est-ce que tu as réalisé dans la vie? Tu auras attention. Utasemaka bintu mwingine kisha utauzaka veste unaenda kumpatia babako kunaisha. Mais pour supprimer cette histoire dans ton cœur, c'est un problème. Que Dieu vous pardonne au nom de Jésus. Alors, la Bible dit, Jacob analani. Bale batoto. Anabalani anaisha, anakufa. Ile malédiction inabaki. Et la Bible dit, c'est ça maintenant l'importance. Na mushibeba ima mushini comprendre mubaya. C'est ça l'importance de l'homme de Dieu. Deutéronome, le 40e livre, il y a Moïse. Et est-ce qu'il y a le serviteur, le 40e livre, il y a Moïse. 4e livre. De Genèse à... Bon, Ribin est connu mon livre quand Genèse, n'est-ce pas? C'est-à-dire, Ribin a quoi né avant Moïse. Njoville. Il n'est-ce qu'il y a ville? Ribin est connu avant qui? Avant Moïse. C'est-à-dire, pour Moïse et Ribin anaweza kuita Moïse hata seni munganangu. Mais comme Moïse, il avait reçu les dons de Dieu, il avait reçu la grâce de Dieu. Kiribe kiribakiyaka na ile malédiction akirealize kitu. Anabakia sa nyama sabu mbafu moivi. Na bona ba Simeon. Ndio banakuwa kucroiser Moïse. Moïse là alikuwa un petit garçon. Bobo alikuwa ba vieux. C'est pourquoi là il est au monde tout là nikalaki kuna respecter un serviteur de Dieu par rapport à l'âge. Un serviteur de Dieu ce n'est pas l'âge, mais c'est l'esprit supérieur. On a me rencontré. Et à ce temps-là, Mungu alimwambia Moïse que anapashi kurudisha héritage ya batoto ba Israël kwa Israël. Alors Moïse a quoi besoin de kusema que non vile Ribin ya barimulani kwa babake, il fallait y vivre. Non, vous savez, il y a des choses, je vais vous expliquer les choses que les hommes de Dieu peuvent réparer. Na kama kumwile ma situation ce soir, ni tadi réparer.
Ruben alijiretrouve anangukia mkintu kile ya shiju. Première des choses. Et la deuxième des choses, kama ta Jacob alimfanya reproche ya kusema que pourquoi ulifanya kitu kia vile, et que Ruben anabombe poitrine, ile malédiction ilitafuta kubakia impardonnable. Parce que tulisoma Paul anasema wakati ya zamani tulikuwa nafanya mabaya, tulikuwa tuyayua loi na tulikuwa naishi pourquoi, parce que tulikuwa tuyafanya nini, atuyayua loi. Que le Seigneur bénisse. Shibiku sa mtoto mwanamke alienda kuikaria kwa muyombaki. Kwa kile katoto kalio katoto ka 13 ans, 14 ans, 15 ans, bushiko naona tu muyombaki anakuwa mnihurumia ni kumwenseignement, mtani pardonner sana. Bibi wa muyomba shinako anaona tu bushiko pa muyomba eko pa maungu yake. D'abord le mtoto wa 14 ans 15 ans ashiwa na yeke no muyomba na mtoto abawezi kufanya vitu vya pili. Et laissez-moi vous dire, cet enfant là kama anakuwa kutubu ile mambo kwa kanisa tutamwombea maisha yake itakuwa ya bien. Mais kama nakuya anashika ke kukushe na muyomba ni kintu kibaya, akienda kukushe naye ele maudit. C'est-à-dire kama uyayua loi kyote kile unaweza kufanya, ce n'est pas un péché. Est-ce que l'église me fait très bien? Ce n'est pas un péché. Bon, mimi shikuyu wake na mimi tulikuwa na ba mkubwa ba mapapa muloko bushiku hivi wanaanza watu tusichezeni ya ba papa na ba mama. Mimi najiretrouver hivi. Soit huku na dada kumwe hivi wa mabako muloko wa mtoto kiloko mwanaume kunyumba anakuita tu hivi akuya. Unakuya paka hivi pa anakuingisha mbintu bimo hivi. Huku mema l'âge de 13 ans, 15 ans. Au yo alwa kuna wekintu. Ile problème kama unahuzunisha tu roho yako devant Moïse, utakuwa béni na utarécupérer héritage yako. Pourquoi? Parce que unagir bila kuyua loi. Est-ce que l'église mnanifuata bien? Unagir bila kuyua loi. C'est-à-dire kitu kile kilifikiaka Moïse. Moïse ashikuyua ke loi. Ruben ashikuyua ke loi. Na kama mimi napenda tuingia mubumuntu, Bileya alikuwa muntu mkubwa sana parce que barizala baribe mu présence ya Babileya. Bileya wa en tant que maman butu mkubwa. Comment expliquer nous permettre huyu ni mtoto wa servant wa maîtresse wako. Unamubeba sema kiokuwa bakia kwa bibi yangu, bwana yangu. Maintenant, vile Jacob alikuwa na kale karoka bumuntu kama pendo, alishirikaka. Mais au moment Moïse anakuya muntu rempli du Saint-Esprit, aka comprendre que huyu mtoto ni innocent. Mashui mama. Njoo akamubariki. Anasema que Ruben vive. Kama anasema que muntu aishi, c'est-à-dire muntu ashos abawezi kutransmettre bujima fashi la pana dufu. C'est-à-dire, par maïcha ya Ruben, il y avait la mort. Alors Moïse, l'homme de Dieu, anasema que Ruben vive. Na ule mwenye kunabariki Ruben ni nani? Moïse mtoto kiloko mais Ruben bababu. Ule alikuwa anambariki c'était le Saint-Esprit et l'alliance. Que Ruben vive. Bintu biote bya Israël biko mo responsabilité ya Ruben. Anangara Simeon. Vous savez, Mungu atakuelewa très bien kushindia bantu. Na au moment où on a réfléchi par réaction, il y a Lévi et Simeon. Lévi et Simeon, souci ya balikuwa na waza je. Huyu muntu anafanya kitu kia hivi je. Ifale na shi tumuoneshe kitu kubwa. Na boba réagir par émotion. Njo Moïse anabangara asema kiapana. Pale mutawakisha ubani, mkieke hapa madhabahu, shimoko ya ubani ya pa madhabahu yenu Mungu ayakrie. Pourquoi? Parce que Jacob alisema esprit yangu, parce que l'esprit du Père il en contact na l'esprit de Dieu pour exaucer les prières des enfants. Maintenant esprit il est ba privé kwa Jacob, Moïse en tant que médiateur anakuya na biunga.
Anasema ke shikule mutawekaka ubani. Ubani signifie la prière, signifie l'adoration. Or Jacob alisema ke shikule mutafanya maombi yenu, amuta kuyaka na esprit yao. Or kama tuko privé na esprit du Père, hakuna exaucement. Mais Moïse, muntu wa alliance, hakuna muntu important dans la vie comme un père spirituel. Baba wa kiroho kuna kapasite ya kureparer bile balishinda kureparer mfamilia. Na ile reparation ba ireparer quand? Parce que akukwe muntu wa kureparer bile bintu. Ça je vous dis, kama baba kwa alikufuaka, mama kwa alikufuaka, balikuachaka na malédiction mwivi. Aujua kule beko ni kuna kapasite ya kutengeneza bile bintu. Moi ici, mimi natengeneza. Mais kama beko bajima wendo batafuta. Parce que à ce temps-là, Ribé achukua na kwa kwenda. Parce que le Dieu était le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob. Abraham alikuwa shakufanya nini? Papa muloko mwenyewe Isaac alikuwa shakufanya nini? Mais ule mtoto alifia kwenda wapi? C'est-à-dire Mungu alitafuta kujokipe naye. C'est-à-dire mtoto wote ule bazazi baliachiaka malédiction banisha kufa, mtumishi wa Mungu atajokipe naye. Mais kama beko bajima là wendo batafuta. Que le Seigneur bénisse. Hata mamambo ile milisemaka ya jana. Milisema ke mtumishi wa Mungu ashiwezi kulia mahali ya mtoto enda katafuta bazazi yake. Oui. Mais kama binafuashika ke hauna baba, hauna mama. Bado kuzalaka na wewe paka vile mama yako alikutupaka, ulikomeleaka na wewe paka kumakuvwa, kumamisi. Aujua kwenu. La ukileta mahali kwa mtumishi wa Mungu atakuja na kubenir, unaenda kuendelea. Pourquoi? Parce que atuna na kutukua kupeleka bile bintu. Mais kama kwa kupeleka bile bintu kwako, tunapaswa kukupeleka. Est-ce que l'église mnanifuata très bien? Alors Moïse a comprendre que aba bantu bari agir, bari kwa bayayua loi. Ça va bonjour. Tu sais maintenant haute voix. Vous savez, il mouvement Ribé alifanyaka. Parce qu'à ce temps-là, Moïse n'existait pas pour dire que honore ton père et ta mère. Bale bwa balikuwa na bahati. Mais mimi na wewe hatuna na bahati. Pourquoi tunaisha kujua vyote? Wewe na mimi hatuna na bahati parce que tusha kujua vyote. Moïse na babariki, c'est-à-dire un homme de Dieu, hivi miko hapa. Là, niko na changer tena langage pour que bimisaidi. Tuleta kwa mfano. Unafanya bubaya. Vous savez, le pardon c'est quoi? Le pardon ce n'est pas les offrandes. La repentance ce n'est pas les offrandes. Ce n'est même pas la prière. La repentance c'est la reconnaissance. La reconnaissance pour qui lui faut. Amen. C'est-à-dire comment tu na reconnaître. Unajua pourquoi Mungu alidélivrer Jacob? Mungu alidélivrer Jacob pale Jacob alireconnaître que écoutez ce que tu kuna teso parce que mimi niko yaka mkubwa je dois rentrer. Et fait tu yaye kuna rudia pa c'est alors que akakroiser na Mungu. Alikuwa shafika hata kule kwenyewe huko kwa Esau. C'est-à-dire kuchanger kubadilika kwa maisha yako. Haiko pale utenda kutuangia bantu maguzi nono pale utabeba conscience. Unakuwa sincère que je dois réparer ça. Que le Seigneur bénisse. Maintenant, kama binafuanshika ke wewe unabeba conscience. Unasema mimi naenda kwa papa, mimi naenda kumlomba papa buduma. Papa wangu shikumu je pense tulikuwa ku Makasai kule. Papa shunana wangu le ukanisemea akasema ke wewe utaonaka vizuri maisha yako. Papa c'est pas pour dire que mie milipandaka kumucha yembe hapana njoo ya kukuangalia wewe hapana. Mie milipandaka kumucha yembe avant wewe kata mai mudushi. Mais pale mimi niko katikati ya kuangalia yembe, mimi nashika tu mai kunalia. Mais unaona kama dushi ya kukasai haina na malata. Njoo macho na yo inapendaka kuhakikisha njoo mimi naangalia, njoo mimi nakuona. Ce n'est pas pour dire que papa wangu bilikuwa na ile nani. Na kama babako anasema bongo, wewe vile uliona utupu wangu, wewe utakuwa paka modi. Ukikuwa kwa mtumishi wa Mungu atagotea ile malédiction. Pourquoi? Parce que uko sincère.
Parce que kuku mtu anifuata très bien. Kuku sincere. Unajua sema que tunatoka mwanani mwa hivi yetu ya kumakasai madushi ya shiku mamilangu. Tuko naweka mabikwembe. Mena kile kikwembe kile yanaweka stantine kuna nawa mai. Iya asha kukunjame kuna limwangia mai, mpepo inapika kakikwembe kanaanguka. Shii tuko nacheza pale. Batoto bangu mtombo wetu, banaona maungu yangu, pa batala yini wono. Bia vile kama bali kusemeye mimi nakutakasa kwa Yesu Kristo. La hakuna cause. Hakuna wewe unaona kitu kunacheza pale. Mpepo hiyo yape kunapika. Wewe ushakuwa kakikwembe hivi, kakikwembe kanaanguka. Mais est-ce que peko problème pas? C'est-à-dire un homme de Dieu eko na capacité ya kureparer maisha ya mtoto ule bazazi yake bali rejete musansi kani mtoto alidishushi. Yua kwenda kutafuta bazazi yake, bazazi banakatali. La tutabeba sasa responsabilité. Tunakutakasa, tunakubeli, unakuwa beli. Me bazazi yako beko wako. Ulichambulaka mamako, vile kama mama kama wika buchafu, kalele hivi na hivi fuana. Mais beko wako au yaenda, mais tu viens chez l'homme de Dieu que papa, unaniambia papa wangu ile prédication inanigusa sana papa, na mimi nilichambulaka mamangu. Wewe ndo utafuta mamako. Il fallait que mamako d'abord akubariki kisha mimi nikubariki sasa. Si tu rencontres un homme de Dieu ule anakuonyesha unatubu bintu vya vile anakuonyesha non leta offrande mimi takombea bila ce qui est passé déjà passé. Juu wasema ke ni muloji wa kwanza mu maisha yako. Mais yeye ni mama wako ulifanya je? Mimi nifanye visa okay. Wewe ndio utafuta mama. Umwambie ke mama wangu unurumie. Kile mimi nifanye kile. Eke kama yeye anakataa. Matthieu chapitre 18 verset 15. Masqué. La Bible dit, si ton frère a péché, va et reprends-les entre toi et lui seul. Banasema ke wende uita bantu bingine. Wende mutafutana mwe bangapi? Mwe benyewe. Mwende musumburi. Que le Seigneur bénisse. Mwende musumburi. Papa wangu. Bintu bile mili kuchambulaka. Bintu bile mili kujibwaka. Papa wangu nurumie. Vraiment, palo lisemaka bile bintu, roho yangu haikufurahiaka. Mimi huzunika sana. Papa unurumie kwa sana. Mimi nakurumia. Merci papa. Menako batumishi tukunaenda kufanya nini? Ata papa nakurumia anabakia na kakintu la efetu yanasema ke mimi nakurumia directement mtumishi wa Mungu ana utiliser maintenant puissance surnaturelle unakuwa pardonné. Na mbingu unakuwa clean. Oui? Kama anakushikia unakanya. Kama ashikushikie beba pasteur. Beba muntu mwingine wende. Mimi namulomba papa buluma me papa shipende kulipardonner. Hapana kwenda na mbuluma mwevi ya kapuni ulikosa. Na mtu alitembea na ile huzuni ile miaka na miaka. Eti arrive comme ça c'est papa. Hapa mimi nakuya. Bon, c'est par rapport ya prédication bali tu prêcher. Mimi nilikuwa mimi juste que papa unurumie njoo ile mambo ile mifanye ile siku ile unurumia tu vie. Iliko paka mtoto wako. Buluma badulomba kivi. Kama nangara l'orgueil de ton cœur, il va te dire juste que non. Mimi nakuhurumia mtoto wangu. Papa bebe $200 itabakia kujisaidia. Juu asema ke hauna pardon. Vous savez buluma. La Bible dit Akab anenda kuikala na Jezebel. Première des choses, anakoto la chérie. Blasphème devant Dieu. Anenda kuabudu masalamu. Premier péché. Deuxième chose, au lieu ya kuabudu Adam salam, kutafuta na Naboth kwenda kuia mashamba yake. Mungu anatuma Elia anamuonesha ke wende kumwambia Akab ila nafanya
paka fashi le bayimbo banalambula damu ya Naboth ndio fashi batalambula na yeye. Que le Seigneur bénisse. Élie anatoka pale Akaba libaki yake. Vous connaissez l'histoire, non? Akaba anavua la masaka, anaanza kubunguluka chini. Mungu ashikumwambia Eli ke mimi nashikia kusema kwa Akaba, asema pana. Anasema angalia vile Akaba analishusha. Angalia vile Akaba anafanya nini? Vous savez, attitude ya muntu ule ko convaincu na kibaki la lifwani. Kama eko devant toi, ata ashiasem directement roho yako itamupata. Utangana tu attitude ya muntu, donc tu regardes seulement comme ça, muntu eko conscient. Na kuku muntu vina takwa par orgueil. Milikuya devant baba yako ule uriachaka kumukini. Unajua tout très bien que baba kwa shisema ke français. Baba kwa shisema ke anglais parce que wewe ulienda mule Mozambique. Ndio unafika devant baba kwa papa, alors j'ai comme l'impression, please papa, mwile chuluba mwile Swahili mule, muko kinyanja, muko kiportike, muko français. Donc bilu kunasema tu devant baba yako, bana kuangara tu hivi en orgueil. Juu asema ke utajiongezea malédiction. Mais ile Swahili unayua bien, ile chuluba unayua très bien kuisema. Papa, c'est pourquoi j'ai pensé venir vous voir. J'ai comme l'impression, vous savez, toi tu es toujours mon père. Je n'ai pas un autre. Bon, que je viens te voir. Il a une bêtise quand il. Mungu abariki mtu. C'est-à-dire, unaenda d'abord ndio kwenda kumchekelea. Attitude ya mtoto lanakuwa kulomba pardon. Utayangara tu vizini attitude ya mtoto lanakuwa kulomba pardon. Na attitude ya orgueil, utangara hii attitude ya orgueil. Amen. Niko na profiter pa hii wakati njoo kuambia ba célibataire. Huku mwanamke huku mwanaume au yaolewa. Unayua langue maternelle ya bazazi yako. Bazazi yako banasemaka Lingala. Bazazi yako banasemaka Chuluba. Onesha bibi yako, onesha bwana yako ke bazazi yako banasemaka langue fulani. Unajua leo tuko na batoto barishusha bazazi yabo heshima. Mama shako yala kunyumba saa kiwelewele. Ni paka bwana njoo kunakuwa kusumbura na mamake mchuluba. Kama bwana anaenda kukaji. Bibi na batoto yao banabaka sasa quitte la barrière toi je n'aime pas ça ngambo tu vois bien. Njibimpa. Kaji mwana ukana wakula chuluba inzali wana. Unaona mama uko besoin na kusumbura na bibi wa mtoto yake mebata sumburia je. C'est l'une des péchés. Tout ça m'amène à haute voix. Bata sumburia je. Maman, mpêche quoi kalongo? Maman, je n'entends pas ce que tu parles. Je n'entends pas. Vous dites quoi? Moi quand je kalongo dans joie, quand on coule chilo. Non. 2 jours après, maman a dit sentir gêné. Eko souci abeba kwata bankana yake basumburia. Basi batasumburia je. Bankana baba kunasema anglais. Yeko na yo bishi. Good morning. Batabifanje. Ushakonaka joie ya mama pale mtoto wake anaowaka ule bibi anamzalia bankana. Amuyayiwaka joie. Tusema amen très bien. Unaweza kuona ule mama ule anakuwa nikala kule kunyumba, hayuko njuu ya kufuata franga ya mtoto wake. Jinsi kala aone kubankana yake parce que ni bitu alikuwa anashikilia lombari. Mimi leo mimi nabeba bankana. C'est une joie. Mais anafika pale batoto bibi d'abord ashina façon ya kusumbura naye. Mshindaji wangu anji mpase mukajeba ku telefone tunu tuyikile. Papa mkajani katuwa kule chilo batoba baba si
Bajiba kula no Maswahili papa. Reza kula Maswahili. Alo mamu wetu. Anasema je, anakulamukia. Nichika je. Wetu hu papa. Mamu jibishi. Anasema je, anasema huku je. Nijibu je. Est-ce que unayua valeur ya bale bali kusala? Tumochapiwa milele mikono. Est-ce que unayua valeur ya bale bali kusala? Unayua valeur yabo? La Bible dit honore ton père et hakuna kitu kizuri sana cha mzazi anajisentir honoré. Kama ni musonge, bibi yako kunapika kile kisonge. Kama ni katange, bibi yako kunapika ile Swahili. Jambo papa mko bien? Yo baba yangu hata kwa wanasemaka anglais wanasemaka français mais vile papa wangu anasemaka Swahili. Papa jambo papa wangu mko bien? Yo papa wangu mko bien? J'ai mon père spirituel. Hein? J'ai mon père spirituel. Baba yangu akilo il dirige les gens et qu'on a dirigé bantu mingi. Biko nasema malanga ya kuachana chana mais fash eko peko Swahili. Vous savez certaines choses là unafanyaka devant baba yako la likuzalaka. Baba ko anakujua très bien que mtoto wangu mimi muzalaka Mswahili, mimi mkomesha Mswahili. Mais masomo ile alikufundishaka naanze kuna kujibu asema ke unisha kulia bukari. Non. Utenda leo kumwangalia sema ke je n'irai pas. Unajua que c'est l'impolitesse, c'est un péché. Mimi nalabisha mahubiri. Mais devant ton père, il y a un père biologique wako. Mais parle avec lui vile mnasumburia. C'est-à-dire anaanza kushindwa na koma kukusumburisha pourquoi? Parce que orgueil inakupita. Wando sumbura na bakukaa jeune français. Sumbura na bibi yako français. Mama yako kama anasemaka Kisongo, msumbura mkisongo. Kama anasemaka Kiluba, sumbura na Kiluba. Kama anasemaka donc sumbura na mama ko langue ile mnapatanaka na bien. C'est-à-dire à se sentir honoré devant son fils. Peuple de Dieu, tu sais ça m'aime très bien. À se sentir honoré. Nani fulani wangu kuya je viens. Leo unafika mu presence ya barafi yako basha kuikala, mama kwa anayuaka français ya kushishita. Anakuwa kutosha kitu kimoja hivi. Nani vous ne voulez pas manger la fufu? Barafiki banatoka banaenda kile kitu. Mais kama ulimsomesha Mswahili, kama ulimsemesha Chiluba, est-ce que atafuta kupatishwa ya vile? Nini nasema hapana? Yeye akina sobeleka paka ma français non. Ule mtoto ule mzara Mswahili. Umwambie que langue maternelle yako ni Chiluba. Langue maternelle yako ni français, ni Swahili. Njoo mama natosha kitu kimoja hivi mkatikati ya bantu. Barafiki banaangalia. Kinabakia problem mkatikati ya barafiki. Aya ya mama ni aya ya mtoto. Aya ya bazazi ni aya ya batoto. Que le Seigneur bénisse. Unajua nyake vule Congolais ma complexe ndio ile kuna mifano. Unajua hivi huko hapa kama unafika hata kunani kule kushina kule il fallait que ufanye effort yote uanze kusema Kishino. Mais bashino kama bekumbe kunasema kia kwao. Mais wewe unashikia kaya na kia kwenu. Unaweza kushikia unasema go. Wewe unakuwa Shino. Nyake vunjo mkuna haja. Unajua que nous les pasteurs congolais mkuna tu imposer. Tuko mkatanga tuhubiri mchuluba Mswahili asema ke wewe kuna hubiri kwa français mais uende kwa pays ma Afrique du Sud uende kwa nani toutes les églises ont prêché en anglais na anglais njo langue ya kwa Afrique du Sud
Ndio langue yako. Usema amen très bien. Kama unaenda kule kukabongo, tous les serviteurs prêchent en kiluba. Mais moi yapa surtout wewe mtoto wa buyuwaji. Bitakuwa na kunitosha mwensenyema. Tumchapiwa milele mko. Twende mafi. Oui. S'il ne t'écoute pas, beba muntu moya wala bawili. Bayuwa ke mirienda kulomba buluma. Alikatala. Oui. Kama nakatala kushika bale bade, église maintenant c'est les pasteurs. Amen. Papa, mimi nikosea babangu. Mimi nenda kulomba babangu huduma. Mais papa shipende. Maintenant pasteur wa kureshimia atakuuliza ke ulienda je devant ton père. Non, papa mirende moi papa. Vous savez, je t'avais offensé. Baba ko nasemaka langue kani. Oh, anasemaka kiluba. Mais bilu ulienda na bilibini. Vous savez, bien-aimé dans le Seigneur, faut kuomba Mungu upate makuta uingariki mtoto. Muntu wote ule alipataka makuta ingariki mtoto, utamuonake kuna ludumia vitu. Mais muntu wote ataonaka makuta kubukubu. Ni muntu akutire na attention. Anaweza kukua pour que abaki na franga. Unaona bantu bale balionaka makuta depuis butoto, naona makuta depuis butoto. Biko nguvu sana. Unajua mtu ule aliwaka lango kubukubu. C'est fini. Bitanza kumpermettre na mkasi. Wewe Swahili au uiwake? Wewe uiwake Swahili. Au uiwake Swahili? Wewe usemake chulu. Me urienda kulomba buluma, urienda na langa, unapenda kusumbusha bazazi, unabasumbulisha munini? Uko na emo kulubumbashi, kisha kunaonesha bazazi yako kasasa sema ke chiluba wewe no mukole. Wewe d'abord Swahili yenyewe na hiyo. Que le Seigneur vous bénisse. Honore ton père et ta mère pour que tu sois heureux et que tu vives longtemps. Et que tu vives longtemps. Njua kutoka ma malédiction, tu reconnaître bile tulifanyaka. Kuruka wakati mwa uri waka hapa na ba prophet. Mwaku ni muloji. Mamaku ni muloji. Mamaku ni muloji. Lelelele ni muloji. Urimaka na mamaku byakuri. Urimaka babaku byakuri. Mutoto wote ule kuna rejete bazazi yake ashibasaidi. Hata kuna pastor njina yake ni Yesu. Ule mtoto ashitendele yaka. Wanza kujirandra compte ke niko naishi bazazi yangu banakuriaka kunini yangu. Mina bafanyishaka kunini. 5,000 francs ya mtoto kwa hapo. Nitamutafutia benediction. Est-ce que unapachiaka kwa bazazi yako? Ou bien tu es une charge pour tes parents? Mtoto mwanamke na batoto eko na bebe batoto basenga nenda kwa banenda kulia bukari, kisha na bebe mwingine na bebea bwana wake anamuletea bakipima kumuonesha sema kia fulani wangu huku deja kubukweli shuna dibeba kuna wewe charge mama unaona bwana wangu kuna cheka huyu Mungu atamupandisha kapana. Vous savez, mtoto n'a pas jusqu'à atteindre âge, il y a 14 ans, on a quoi responsable. Mais le bébé en charge à l'âge de 6 ans.
Chose kumifundisha bile mimi shifonyaki. Chez nous à la maison, kama kuku muntu la narisha bazazi yangu, ula navika bazazi yangu, c'est moi. Babangu ashikuwa sema telefoni kwa pia kuna yone kumikono ya bantu bingine, je suis la première personne, première fils. Mimi nabamisha babangu telefoni hivi kumikono. Na pala libambaki ile telefoni ile alikuwa na papa alikuwa na lali hivi na telefoni. Yeye hapa telefoni hapa. Moi. Hapa. Fika ku niveau ya bazazi bakusemea kwa kizuri. À l'âge de 14 ans, unapaswa kubeba bazazi yako en charge. Awezi kwa charge pour tes parents. Mtoto mwanaume yule kuna kwa mnyumba tikisha anakutanisha tabure ya baba yake anabeba sema nenda kuweka kwa mnyumba wangu. Hapana pere niachie. Wenjo wa kuuza kuletea babao. Wewe utasema amen. Hainako. Wenjo wa kuuza kuletea babao. Je suis la troisième, mon famille. J'ai mon grand frère. Vous imaginez que miye mtoto kiloko lebe kuna nyonyesha sema ke umujie kumkubwa kwa mangu. Tel que je suis ici, ni kuna bénédiction spirituelle, ni kuna bénédiction biologique. J'ai honoré mes parents. C'est pourquoi mon ministère yangu binikalaka nguvu sana ni créer scandale entre les pères et les fils. C'est difficile. Si quelqu'un vient te dire que non, famille yetu iko divisée, prophète David alisema que non, fukusha batoto yako, umuoneshe que unalanda. Je n'ai jamais divisé les familles comme ça. Mimi nafika sasa non, wewe ukatala mamako kwa katala babako. Attache moi, mon prophète David. Mimi nikalaka prédicateur wa ma famille. Chose que diviser les familles parce que nami ni kuna famille. J'honore mes parents. Que le Seigneur bénisse. J'honore mes parents. Unajua baraka ya bazazi yako itafanya kiata kumupeye étranger maombi ya bazazi yako ikuwe carrefour. Njuu yako ikuchungi. Mais if wewe uko hapa, babako ni muloji, mamako ni muloji. Il faut se poser la question. Hii miaka unisho kuonesha hii babako ashakuliaka nini yako? Mamako uko mziri ya unenda kwa bazazi yako ndio kwenda useme papa pako niangalilie yako mtoto wa 35 ans. Papa pako niangalilie yako unipatia kwa $10,000, mimi nisianze kujidebrier. Mtoto wa 35 ans babako akuangalilie, uanze kujidebrier. Kisha kukufundisha masomo, kukudisha bukari. Kisha kuangalilia tena, uanze kujidebrier. Fainéant. Ile aji yako ni ya unenda hivi babako ashakuikala babako banamulipaka hata $3,000 kwa kazi me unamuletea hata moto. Papa mimi nikujia moto. Papa mimi nikuletea yako vest. Papa mimi nikuletea kitu fulani. Il fallait que baba anza kufungula kino Mungu akubariki. Mama anza kufungula kino Mungu akubariki. Hapana wewe kwa charge juu ya bazazi yako. Epi mtoto wa vile kama tu banapima tu kumutengesha sema kia shusha kukomei. Atakata na mkulu kunyumba hata 3 mois. Ba fainéant banikala paka ba insolent. Anaweza kukata mkulu kunyumba hata 3 mois. Basi ni kunaenda banasema ke niko ni kunaenda joko kwenda kuja mkuria mabukari menshi njoo ile unakuiaka ushakuishaka bungo. Wewe ushakuyaka hata na demeka ya bungo. Unashika vile unanyangalia. Ushakuyaka hata na demeka ya bungo kunyumba. Uriendo rizala batoto na babwana bakuachana chana ti bale batoto kuna kukomeshia hapa. Wewe ule pale unakuwa na bwana mwingine anasema ke mama tutaanza kuikala kumdesha ambre mule. Sadini nibeba bwana wako wa nduma nikala naye kunyumba yao. Mimi na yeye mamangu nikalaka wa roho munene sana. C'est une malédiction pour toi. Je vous dis ces choses bila kumanshemo. Unajua kama bazazi yako banafika mu niveau ya bananza kukongopa ndio kukuonesha verite. Juu wasema huko mtoto mwe hivi muudini.
Haipashi mzazi yako kwanza kukuongopa ndio kukuonesha verite. Ifake mzazi yako kwanza kukuangalia hivi musula ndio hiki ni kibaya. Me unakuya na ule bwana ule kisha wewe kuzala batoto kunyumba kama ni ba5. Mamako anafunga, babako ashakufuaka. Unabakia na mama wako kunusha malenga lenga. Kisha unaenda unaluka tu unazalazala tu unamwekea kule kunyumba kule. Wewe hapo unakuwa kutokelea na mwingine shakuyomeni. Oh mama, huyu bwana ananipenda, bali nitabiri asema ke avenir yako kuyamulevu sana mama, tujivize kwa nyumba hii. Tuanze kukale kuna shimo MPS, Mungu atatusaidia. Quel courage ile unikalaka nayo. Na mama kwa kipima tu kusema ke hapana, mjinga wangu. Mimi ku mama huyu bwana ndio wa kwanza kuniletea kwa sasa mama usisema bia mingi. Usisema bia mingi. Usisema bia mingi. Ale unaanza kubeba tule tutoto tule sasa tuapanya. Ale wewe mpite Mungu wa baba yako kututenda ku photo tutashika. Mpite twendeni. Ana kusema ke bale mimi kuya nabo kwako Mungu wa baba alishinda fashi ya kunyeka. Kama mimi nakuona nataka kumisa huko, mimi tatuampoisonner tout. Mais d'abord il faut raisonner avant de faire certaines choses. Il n'y a que des fainéants banikala kaba orgueilleux sana. Unajua mtu anapenda kaba mupa. Shikuli utamkonsea yake tu aseme que non, mais mimi nakupa sana. Kama wao tusambie, sekuri yetu itakuwa kuingine, ulikuja kufanya nini hapo? Remarque mtu anapenda kuri ya bya bantu. Shikuli utamwimaka tu shiku moyo. Ana hata kumwimu unamwexpliquer tu asema pana, tunachoka na shi. Utashika bile betatoka mkino yake. Première des choses atasiprimer numéro yako mu téléphone kisha anakubloquer. Wewe ndio unamupaka, mais yeye ndio atakubloquer. Atasiprimer numéro yako mu téléphone tiki kunaishi. Kama nakona utashirika nini? Wewe ndio mimi napachia. Pauvreté ni buloji. Amen. Pauvreté ni buloji. Mtoto anapaswa kuhonorer bazazi yake, kujirendre compte que misha kufanyaka kunini pour mes parents. Amen. Misha kufanyaka kunini pour mes parents. Niko nampatia témoignage ya kwetu. Hapa ndo nasema mloko wangu yule pale shaka. Dans notre maison, bantu kwangu si utumu kubwangu ile misha kufuati. Dadangu. Mwishi lwa ikalake na choyo. Je dis bien mwishi lwa ikalake na choyo. Mwishilu ayikalake na choyo. Tunwezi tuku na njala. Dada na mfrango anatoka anaenda mkwen, anaenda kule bilazi. Meshie na bazaji benya kulana tapi, anaenda kule bilazi. Mkubwa na ye vile kulikuwa maposhi mwa hivi ya kama na pasula huko kwa nani huko anabeba makuta le. Kuna makuta muli. Vile tulikuwa na mabisele mwa hivi ya tunauza banguku tunavuka. Tunaweza kuya bandu tuku natapika. Tuiseme ke tujisha tangu kumukubwa atende kubeba nkuku. Anamfungia mkikwembe, anamfanya saa bebe. Ka nguku wangu. Bakujisha hapana. Abawezi kukujisha hapana. Hiyo njala yuwake bantu nguku wangu. Ilela. Amen. Paka mi la troisième de la famille, je peux sortir comme ça. Mina beba tangu wa ile mina anza kwenda kuimba na kutumika na tana ikaja Mungu mimi nenda kujisha. Nikiujishe batanza kufia bokari. Kitu anitubise kitu kama watu allez banafuia mais bangu kubenye kwa yabu makuta nya kuikata. Pour eux il voyait que beko na miye ni kumutumwa. Bien aimé, ule wote na kabulaka, c'est un chef. Mais je vous dis des choses vraies. Unasi kuikala hivi papa na kuita hata ma concert tu parles là-bas, unaimba unapata mfranga, unakuya nayo. C'est dad, utipika kubukari tukuri. Atipika bukari tiba na kura tiba na kuima. Unakuya hivi say dad, bongo bukari kwa sababu pana shituria sema ke wao ushakushiba. Kaka makuta yenye kukupatia kitu kula shagota. Na buzuri bwangu, kwanza kushirika. Niko kali. Na bariyo très bien ke munyumba umu. Makuta kama inoneka, muntu kama kuna makuta ule anaweza kutosha. C'est David, ni Kongo. Alors intention yote na mawazo yote ya bazazi inakuwa fixée sur moi. Tusema amen très bien. Vous savez baraka ya mingi tushaanza kutaya paka Mungu asema ke nono Mungu alitubariki hapana. Mais tuko na 50% ya bazazi.
akili na mawazo byote binakuwa paka tulifikaka mu niveau moya famille mujemo basha kuikala sema ke tuko nachunga David. Bantu bote benye kuikala beko nafanya nini? Na leo beko na nichunga. Unajua muntu wote dans la famille unanikala paka na tubintu za kufichika atakuyaka pauvre malheureux. Vous remarquez même dans l'église ici, la plupart des gens bala bato wake amwangara maisha yabo anaweza kulamuka mabuton yashipu kuishaka. Donc ni muntu mwe vitu kwa ovyo maisha yaendelee yake. Mais mwangara tu bantu bote bale banapeleka kabila kuangalia maisha yabo kitoko. Est-ce que l'église me fait très bien? Mais il y a certaines choses que je mens. Non, je vous dis des choses vraies. Je vis jusqu'aujourd'hui à cause ya mkono yao. Siwezi kuangalia muntu akufa. Tunaweza kwa shepo wote ngambo alikuya hata hivi anatukaburia bankuku ti njali na tuingiriri. Il fallait que mia tuku na bunga sema muua wangu ngoku ule tukuri. Après unangara mkubwa anakuongera sema ke tukia baba shabaye waba nzuri. Sema bashabaye wanyu nzuri. Wanyu jumwelela mai. Amen. Na pale banaua ule wangu ule atakuri. Me wake hakuna kumutoshe. Mena lewi. Kama unamwangalia utasema ke ni mkubwa wangu. Eko mulomo moyo bunena hapo. Ingine bunena angalia mpu. Mtoto anapaswa kufanya effort yote amvute esprit ya bazazi yake. C'est-à-dire abakia espoir ya bazazi yake bikali hivi asema ke non, mtoto wangu fulani. Écoutez ce que la Bible dit. La Bible dit Isaac aimait Esau pourquoi? Parce que alikuwa anamulisha banani? Muzazi anapenda kula namulishaka. Ula namupaka. Oh mama kuna injustice unapenda kaba fulani parce que bana kutuletea kama inite ndio mtoto yangu. Wewe ukupale vile ukusa beton. Makuta kushitu yake kule inendaka. Na shikiaka paka sema kuna makuta memeshi yonaki. Unaweza kuona hivi meshina na makuta hata meshina na makuta hapana. Me bibi yako anakuwa shakuvala manguo ya sasa. Me wako mama kuna dada na njala. Babako kuna dada na njala. Que le Seigneur le bénisse. Na wa muntu wa vile mimi nifuataka ka film kamoya. Kama uko responsable utayo kudistinguer kibaya na kizuri na utakuyaka wa eri maisha yako. Bibi barilipa bwana. Kisha mamake ya bibi anaita. Kisha bwana anichika tu, "Allo mama? Mama muko bien? Tuko bien papa? Papa shimi nasema ke unitumie ko $100 niko kuna kabezo kama hivi." Directement bibi yako na mkoa yasema ke mwambie mama yalipa. Mama yalipa. Njoo bwana asema ke anamuuliza sema nimwambia je, mama si abayaripa tu yapata makuta. Njoo anamjibu asema mama abayaripa. Njoo anakata telefoni anasema ke nani? Shini mama wako. Aka ni mama. No umwite umuonesha sema mimi najua mama wangu. Umwite umwambie sema ke no tumuletee kwa papa alikuonesha je? Alikuonesha ke kuna mambo ya ntumbu ya mama ile kama inamulemuka vile umuletee $100 mimi sipenda kupotesha mama wangu. Na bibi atapata ile courage je par rapport ya kichwa chako wewe mwanaume. Kama unaona tu uko kimuntu kimoyo hivi tu. Sikuna isha ataanza kueleza mimi ushimupachi, ushimufanshi. Kokota akili na mawazo ya bazazi yako. Surprendre bazazi yako na kitu kizuri bakubariki. Unipa mbele ya bien kurevolte. Babaki ya Ephraim na Manasseh balikuwa banani? Alikuwa nani? C'était Joseph. Mais qui avait béni Manasseh et Ephraim? Pourquoi? Honore ton père. Shalom. Wamwana nubana bamwane bakaba yibayita mwaba wujito benga mwanao. Kabena bahita bishi.
Haleluya. Anakuya nabo anasema ke papa, bariki hapa batoto hapo. Me weba tatu weba weba mumweba simba ina buloji. Bena buloji. Kacha wae tangani ni pasteur. Ye kujumusha la tatu weba me mamu weba ni batatu weba buloji. Ye ki tatu weba, ye waki wakulo kuja munzu mumweba. Ye ki wakala kufuala ngochi yeba. Me tatu weba ni mamu weba bombe na buloji. Matu konsujani sema haleluya. Wenza mari recherche tu manya ke jina ja mamu weba muswamba. Alors parce que tu connais certains muswamba, muswamba c'est qui maman wa attirer na attention. Maman wa nyina nshimu loji. Faut avoir la chilamba chana. Tatu wa nyina shinu mwena bwanga. Tatu wa nyavara chisabata chana. Avant wewe ngubikila tatu wa nyuma, muloji mwena bwangao. Kiba jubenza bwana wewe umanyi. Chana mokubenga bantu abuto. Que ta volonté soit faite sur la terre comme jibeneshe jibangila mufuami. Shitusema mena wote voa. Jibangila kwetu kumbe. Tatu anyi mama nyimba beneshi. Chana ni bundu bokunu ambila bwa lebuto. Tatu anyi mama nyimba beneshi. Tatu anyi jumbikila papa. Chana mwanju kumunyiga to. Mama mwanju jumbikila papa. Mais butumishi kwa mbukala ke douter kwetu. Mais je vous dis des choses frère. Fanya effort yote attirer akili ya bazazi. Munashirika parce que mimi namionyesha mambo ya batoto na bazazi. Mais comment tunaweza kutoka mu malédiction? Shimi na kuexpliquer que kuko bintu bile mutumishi anaweza kufanya kama bazazi abana. Soit bazazi banakatala c'est alors que mutumishi anaweza kubifanya. Mimi ni ku Moïse. Mukino cha mutumisha mutoka ke malédiction. Moïse alibariki bote exactement. Mais entre we na bazazi yako est-ce que kuko problème? Hakuna problème. Honorer bazazi yako. Que le Seigneur bénisse. Honorer bazazi yako. Bien aimé kuko chemin. Ile bazazi banapitaka na batoto. Na pale unapataka kintu. Unaima bazazi yako. C'est compliqué. Fiancé wa hapa sasa hapo na mujia iPhone. Mais maman kwa au ya muzia kakata Android ya 60,000. Au ya mujia. Commence d'abord avec tes parents. Bazazi ndio mboleo ya maisha yetu. Kama bazazi banafungula roho, bintu yote bitaresi. Bien mais ushakujiretrouver comme niveau moya. Unajua pourquoi tu ne réussis pas avec les pères spirituels? C'est pourquoi moi j'ai toujours dit, mutoto wote dans mon ministère, ule nesku ya impoli. Problème aina yake, pour une éducation de base. Parce que mutoto ule respecta ka bazazi yake, chose que tu sais père spirituel. Attache comment? Ça je vous dis. Je suis votre père, non? Mais regardez mon comportement vis-à-vis même Yabantu, vis-à-vis même de mon père spirituel. Même à mon ministère. Je parle trop exactement, j'enseigne trop. Mais me trouver comme ça, dans ma binte, moi, ça arrogance, moi, via, nous, on a fait ma comparaison. On a balé bantu balé, chi yevi na yevi, mais chi tout ba fulani, non. Nous, on a eu le droit, ya kushima jiwa de la chair, ku saboter bantu, kusema de n'importe quoi. Ayiko tabi ya yang. Dieu m'a béni depuis butoto bon. Mina ona makuta depuis butoto bon. Dans notre maison, mina ona makuta depuis butoto bon. Mutoto kiloko na kiloto. Yako na kuwa na makuta ya shipu ya kimimwa ki yuku munani yuku. Donc mimi kwa beko nende na kufuata. Njuu ya kunyanganya makuta beko nende na kufuata. Et si vous avez regardé même ma façon de servir Dieu, vous allez constater que akili na mawazo yangu beaucoup plus kukaji yangu ke kumaisha yangu. Parce que je sais que makuta miripata, taipataka na takufuaka nayo. Mais croiser muntu la shikupatake makuta maisha yake ndio anapata. C'est un danger. Utaona vile kwa mata tetemeka. Non.
Na bile byote c'est quoi? Kusali kuchemuchemu. Kuya impoli mkatikati ya bantu bote, mais apanaka kuya impoli devant bazazi yao. Nous avons une mère ule kuna mkulu moya. Tunaweza kwa tukunakumbana hivi ti tukunakumbana. Mais kama tu anakuya tunaona ke mama yeule hata ashiyasema ile mambo inaisha. Ashiyasema ile mambo inaisha. Mais ouais, je ne suis pas devant ou les mamans ou devant ou les papas kusema isa yemi shiki yake muntu. Mais toka kumbela ngo. Toka kumbela ngo mitakusukuma. Takusukuma. Takupika kitu kumanga. Taku. Na kama shinani kashitira attention takusukuma. Après ndio unakuwa unaenda na kucheka. Mère tanurumia sana mère. Kama ni kumakari, nishakuonyesha kama ni kumakari ushaanza kushima kumbele yangu. Voix moya ya kwanza ile uweze kushikia hata ukumonteje ni voix ya bazazi yako. Voix ya pili ile unaweza kushikia hata ukumonteje ni voix ya baba yako wakio. Ima voix mbili kama uishikie jua sema kiko kumotisi na tena. Utashikia nani mwingine? Que le Seigneur bénisse. Tu vas écouter qui d'autre? Leo unajiretrouver mtoto wa bazazi yako banisha kukuchoka. Afanya maisha yake. Baba yako akiroa anakuchoka sema afanya mambo yake. Biote bilu kunaona ke bazazi yako kuna nyankompanye. Baba yako kiroa kuna nyankompanye. Ce n'est pas leur esprit. Mais ni mamili tu. Ma esprit yabo. Abina mbilu kuna fwa. Mais tu es malheureux. Il fallait que vous accompagniez na esprit ya bazazi yako. Kwa accompagner na esprit ya baba yako akiroa. Et tu seras béni. Richement béni. Propose quelque chose à ton père biologique. Papa, nataka kufanya hivyo unaona je? Ma fille, hapa sasa pana. Merci papa. Fulani, atutaenda tena. No, nilisumbura na papa alisema hapana. Wewe shuna vile babako anikalaka atuende tu yata shitukia tu tushakufanya. Alo papa hapa niko balabala kipanda hapa niko nenda deja kwa Afrique du Sud. Ma fille, huku nenda ufuku nini? Non, hapa niko nenda deja kwa Afrique du Sud. Fais attention. Hakuna kitu kile utafanyaka kina resiri bila kori ya bazazi yako. Utakuwa protéger je. Njoo utajiretrouver kwa États-Unis kule benzako bote banenda banajiretrouver mais wewe kupaka boy yako kazi mpaka ya kwanza kudebushia madumbo tena mpaka njina ya États-Unis yako kazi mpaka ya kwenda huko natumika makazi mpaka ya ovyo. Non. Ne dites pas que hapa niko mulubumbashi, bien sûr Dieu m'appelait. Niko mu alliance avec Dieu. Mais bénédiction ya bazazi aussi ni kitu très important. Vous savez, mtoto watu la shina na bénédiction ya bazazi yake. Ata na croiser père spirituel. Au moins que bale bazazi bale bashakufu. Ni mambo mingi. Mebeko bajibu. Munajua ke leo wili mu makanisa yetu hii. Kuko mabitu bile tulishikiaka mubaya sana. Et il y a d'autres personnes qui croient que kama banakubatize directement wewe na bazazi yako mwezi hata kunamukiana tena. Mnajua ile? Mais oui, c'est comme ça que vous interprétez la grâce. Wewe na bandu kwako mwezi hata kunamukiana tena. Kama tu unakuwa ni de nouveau pa baba kwa anakuwa ni pasteur kunaishi. Mama kwa yeye anakuwa deja mudoshi. Mais non. Mungu alicrée esprit. Kama shikona maana ya mwili, kama alitupa tu esprit, mais anaforme mwili. Mwili ile Mungu aliforme njuu ya apparition ya cette parole. Alors église tunapaswa mujiattacher kwa mambo. M'observer hii loi, vous allez voir dans votre vie. Fanya kwa bazazi yako surprise. Bafanya ku surprise samo hivi bashakuikala paki vipa, banaona tu wankinga anakuya anashima. Mama, wewe njo mama Rachel. Mimi njo mama Rachel. Moize alitutuma. Kaka,
mwezi alitutumu banashusha ku desaki ya bunga desper mapapa ya kumikuru utashika je muro butamu no. Mais je te pose la question, quand je te nakamachia batoto unakulia kwa nini ya batoto? Unaweza kuona mtoto ko deja kwake na bwana na bibi na batoto ko namuita sema ke mama, kama banakulipa hii mara utanitumia ku $200 niko na mafere. Mtoto kwake ikala mama, mtoto kwake. Wewe mtoto wote ule unaanza kulomba bazazi yako kata à partir d'aujourd'hui. Na kama mimi nakusurprendre kwenu kuna kulia bukari nitakufinga. Unaona mtoto eko kwabo, mtoto wa 40 ans. Naka mwana. Naka mwana. Fainéant. Kisha nenda ti eko nacheka parce que mama yake eko nacheka pale sema acha defa wanikala na makoraji yake ale anaenda mchungu anafungula anadiwekea somo. Bato wanaona petete yako nafanya miza kumbi yako nakulia mfegneya. Kisha nakata mantonga ti anaacha ni bulu moya. Mer mimi nenda. Ya kwetu bijana bya kwetu fegneya. Mema mko heta kabichi. Ni wamba ni mbole buko. Bale beko besoin uko babariki. Mbambe bishimuchuru bakwachira mwana mpaso. Akola mwana na kukwachira wewe bukola baba chini bakukwachira mpaso. Miye mishi kukutuma ke wendo kazala mumukini. Kama ulizaria mumukini, lipa nyumba ikala kwako. Hapana kuwa na mtoto wa Mulopwe, mtoto wa Andre, mtoto wa David, mtoto wa Daniel, kisha unakuwa nabo kule kunyumba kule. Bale batoto bale mubaba babu ndio mkomportema ya batoto. Huyu mwingine kukichwa sakibasa ashishikie. Eko nachoma kuchoma tena manguo ya ngambo yake. Ngambo akipewa kusema sema huyu mtoto wako sasa kuna buloshi. Mama, unanichamulia mtoto buloshi. Ana nishika. Tangani tuendane. Hata mkola bali niko nenda kulala wendo kalala. Tena niko natoka mama, hakuna hata kunyaka kwa sauti asema pana mami. Jurudie tu mimi nasema takuacha wende, sitaki kukuona. Susi yangu ni ukuyo kuna wewe na bwana wako hapa. Nionyesha kwamba tunasema ke bwana wa mtoto wangu yeye mnanyosha kwa majibu ubia uko kanizalia watoto kwa niletea. Unashikia vile mimi nasema. Wendo bamba tutoto kutoto tulizalaka mumukini, wendo balipia nyungu. Lipa nyabu nyungu. Chitapita tena mukanisa. Wewe mwenyewe utakuwa kufanya nini huko nenda na kuzelazela hivi? Asha kuchoka kule kunyumba kule mamako eko à l'âge de 60 ans eko na huyu mtoto kumukongo huyu huku wewe ushakwenda kufuriana mangu kisha unarudia magharibi kupaka ku telefone mwenye kuikala tipaka unaanjikia JP unaanjikia tube unaanjikia yenjo kuna kufana na bale batoto bale ile ni comportement kani. Il fallait que bazazi bashikia ke tulizana hakuna men pourquoi. Il fallait que bazazi bashike que tulizana. Donc on a sentir que non minazali. Non. Unaona katoto wangu kama mwisho kale. Njoo kale karitumo mtu. Mzazi anikana tena ke furaha inapita bwingi. Anaenda tu kwa voisin, aba muuliza hata kumuuliza. Mama mko bien? Tuko bien. Amkuona bali kwa moto kama hivi kwa kushimomba vilishusha bitu. Tuliona tu mama Justine moto kama sema. Shonana katoto kama mwisho kale ka Rafaela mena karipata kazi kubange konjo karituma hivi bintu aba muulize parce que furaha inatemonyaka. Njoo karituma ke donc sema tu en bref que non konjo karituma bile bintu. Alileta mankopo tatu ya nido, alileta makarte ya mankuku, alileta bunga buko mingi. Ana kusema kia kunujusha mtoto hapana. Furaha. Na fwashi peko mtoto. Hata kulikuwa mtu mwenye kuingia mu mafamason kekaji mwisha itaisha. Furaha ya mama yake itakuwa kardefu kwa ule mtoto. Eske wako mzazi anachekaka kunjuu yao? Eko kuna temps ya anacheka kunjuu yao. D'abord tu as une charge pour tes parents, une charge pour tes parents.
Kuona mtoto mtoto kwa bwasha kuona bibi, me babake anavula pantalon anampatia banaenda kumkondeshi. Kiana anavala. Wewe papa, ili nyanya papa hata ile nyingine ile shinenzi kunyene. Baba kwanza kuvula mapantalon yake ya shipo kukondesha hili. Anakupatia. Kisha nenda na baba na munyere ya papa anavala. Ah feri inabagia ya mwana bado mwachijingi. Eva ile meza hapana. Ye papa si alinyona nayo. Alinyona. Tokona na vitu vya papa ni vyangu. Wenjo wakuza kwenda kumpachia. Ana wakwenda kubeba vitu vya babako. Kile Seigneur venisi. Atusema ke bazazi hawezi kuleta. Mzazi anaweza kuleta hata siku ya mtoto anazaa. Volontairement. Anakuwa na nkuku. Analetea mtoto volontairement, mais normalement mtoto à l'âge de 20 ans anapaswa kuanza kuseme kwako. Unaanza kupeleka kwako. Mimi nilifanya kakopa kangu papa, mbebe mbele 20 milioni hapa. Utakunya hata kafe. Ah merci beaucoup. Mama, ushakukale vile je. Mimi nishakukala tu bule mambo ya bingu limbane kupitia. Wewe mama na wewe, mbebe mbele 50,000. Aka, oh, ubarikiwe baba. Utaona vi yako. Utaona maisha yako. Me hivi uko hapa. Unikalaka mziri moya vile nani masange kupaleta mama yake sema mama utanitumia kwa njika. Ya kazi kani ile mama kwa aleta kutumika. Mama unitumia kwa minute. Mama unitumia kwa minute. Alo papa. Papa mtanitumia kwa minute. Kisha nakutumia pa unaanza kucheka. Tara nilitumia. Uko na miaka ngapi? 20 ans? Honore ton père et ta mère. Aina loi ile Yesu alikuwa kuangusha, Yesu alikuwa kuangusha ile loi. Yesu ndio wa kwanza mkonore babaki. Kisha anasema que soyez mes imitateurs. Alors je disais, hivi uko hapa kama kuko bitu fulani peut-être bali kuzalaka huyu wa babako. Niko na capacité ya kutengeneza vile vitu. Au nom de Jésus. Mimi natengeneza. Parce que Moïse alitengeneza no? Anatengeneza. Na mimi nitatengeneza. Mais kama wewe kuna connaissance pa kile kuna traverser comme vie, ne cherche pas des pasteurs. Est-ce que l'église mnanifuata très bien? Kuyala kwa mingi kufuata zaidi kwa ba prophète kule tuko na bafuata. C'est parce que tuko ba orgueilleux. Je vous dis les choses vraies. Orgueil, ndio ile kunafanya kitendo kufuata ba prophète. Pourquoi? Parce qu'avec les prophètes, utafika hivi, unayua très bien que ulifanya bubaya mfami. Tu arrives comme ça, je vois, tu as une grande destinée. Et puis, nous n'avons pas yako unapenda kudetruire ile destinée ile, mais je t'introduis avec quel pouvoir? Je t'introduis avec quel pouvoir? Mtoto mwenye kuchambula babaki. Kisha wewe prophète mupenga pengo muoneshe que mimi na kuintroduire. Hein? Na lien kani. Et puis je te dis, mimi naona Kalonji. Ni nani? Kalonji ndio papa mwenyewe sema baba mbaya sana baba wako. Kisha unaongeza bwempole kubule ule mtoto alifanyaka. Mtoto mwenye kubamba babake mumangu. Kisha nakukruaze unamwonyesha que tu as une grande destinée, unaona Kalonji. Kalonji ni babako ni mbaya sana. Est-ce que ule mtoto atajishusha devant babake? Njoo mamimba mko nenda na kupata hivi. Mais depuis prophète alikutabiri que kuna grande destinée, pourquoi bako? Uko na grande destinée, angalia vile uko nenda na kupanda kushuka na nywele ushakupanda, kupandisha na tumakanga dadi, mposho ushakuweka kama ni bibi mangua, utu tushakuvimba huko, mais pourquoi una na kazi? Na ukiremarke bale batoto baba impoli ba vile, ana croiser un serviteur impoli na ye maudit parce que l'homme donne que ce qu'il a. Oui. Kunaisha anatoka kule anakuja na ufranda anampachia pale. Kisha anaanza je declare, hata babako ashikubariki mimi nakubariki. Baba kama hata babako ashikubariki wewe ndio ulinizaa. Kisha unaona kale katoto kale kananguka. Mais tu as parlé la langue. Mais maisha change.
Unajua vitu mingi vile vinakuwa vya mingi leo sana na kunichukia kule bantu basha kunichukiaka sana. Oh, papa ye. Écoutez, batotongo ata batrua bata comprendre ainsi de l'Éternel. Mais je vous dis non. Hivi mko hapa kama mimi nabeba tu telefone hapa mimi naita. Allo mama. Papa yuko pa tufanye huko prière. Maombi tanza kule ku telefone kule. Papa yuko naomba kule, mama yangu yuko naomba kule, bandu kwangu beko naomba kule. Na bale beko Kinshasa. C'est-à-dire à part kuikala kwa kuzuri na batoto bazazi yangu. Yuko naishi bien na bandu kwangu. Kwetu bandu kwangu wote beko David wetu. Bénédiction ni problème ya principe. Il faut quoi pour très orgueilleux. Bazazi hauna nabo bien, banduko hauna nabo bien. Wewe vile uko pale mpaka profeta aseme ke uko na kanduka kwa moyo, jina yako Rafael ni nani? Sema na mtoto mbaya sana. Sema ndi bure mtoto mbaya parce que unakumbuka usubuhi ke ulienda kupakala mafuta yake. Ni mtoto kiloko wewe uko mtu mkubwa unaenda kupakala mafuta yake. Ifia anasema ke mkubwa. Njoo unapakala mafuta yangu banaenda kutabira sema mtoto mbaya sana. Wewe mtu mkubwa kuisha mtoto kiloko mafuta. Unajua kama amurezone mnaweza kujiretrouver mnakufa ba pauvre malgré la promesse. Que le Seigneur vous bénisse. Mnajua ke kuku machuki mingi sana leo dans nos églises. Ya mingi sana. Mtoto kunapitana na babaki kumsa. Banapitana. Pourquoi? Parce qu'un prophète avait dit. Dans mon église ici, baraka yangu itatuangia kama babako alikubariki. Ça je vous dis. Kama tu babako alikubariki, laisse-moi te dire ma fille, udu tumakomba tu tutakoma déranger. Mitasema kosa mani tunakosa mani naweza. Mais kama uyapata baraka kule. Je sais mabile meshifanyaka. Je pense que ni batu wanatumika kwa kumpembeni yao. Bien aimé le Seigneur, mina onaka makuta comme ça na manju. Anayua, mina yonaka hivi na manju. Papa tunakuya, wewe ndio beba hii makuta hii. Tafuta bazazi yake. Hapana, sema ke anajua fashi beko bazazi yake, sema ke anayua fashi beko. Papa, mwa mnabeba tu, mwenjo mna nani, mnabeba mwenjo mnakamurika mata kazi ya nguvu sana. Kukamata kazi ce n'est pas un problème, ça c'est une loi. Hein? Ça c'est une loi. Parce que ule mtoto ile kama tu anenda shizale. Kama anenda shizale kama anakuya. Bien aimé, mtoto wote ule barikuria mali yake mubaya, hata tunaomba jasho tazalaka. Hakuna amen pourquoi? Hasta zalaka. Kama unademarika batoto wangu bote wale bilibariki hapa tu. Ndio nazala. Facilement. Mbele kama anapata ka complication. Pale mkazo mkenjo wangu alipenda kupata ka complication kaloko. Mimi nilikuwa pamulima. Mtoto nende papa depuis bushiku depuis 22h, anaenda saka ni 6h. Mimi nabeba telefone masauti 3. Je dis que Seigneur, wewe ndio ulinipa ule mtoto. Unajua ke ule bibi ni bibi ule tulio. Ule bibi ule mtoto ashikuviole alio. Bazazi yake balifurahi, shiba tumishi ba Mungu tulifurahi. Bantu bote balijua ke ni mariage iko béni. Iko honoré par tout le monde. Quand les katoto kazalika, le Seigneur me dit dans 45 minutes atazal. 45 minutes anazal. Bila kuforcer manatiri non. Ushafika kama niveau ya maombi wengine depuis ulianza kuomba. Baba wa neema mtoto ashitoke. Baba wa neema mtoto ashitoke. Kumbe nako kukumbuka sasa ule alikuria kama mali yangu ni mama. Ule alikuria kama mali yangu ni ongle maternel. Na niko na toucher point ingine ndio tuishe. Tuseme amen na wote voir. Il n'y a pas une grande malédiction. Hakuna malédiction kubwa. Saya hivi mkatikati yenu mamako abakumo wake. Sasa pale banakuzala wewe mtoto mwanamke, bwanako anakuwa kukupelekea mali kisha banabebe ile mali ile. Banapeleka à la place ya mamako. C'est une grande malédiction. Na ile mabukweri ile bwana anafiniraka paka para kutomboka. Parce que ule anaoa haina wewe hapana naoa mamako.
alioa mamako ashiko wewe. Parce que mari ile alipeleka nani? Alikupeleka wewe no? Mena kufuamia na bana reconnaître que mari ni ya nani? Ni ya mamako. Ule kuna ishi na ce n'est pas toi, ni mamako. Ndio bwana bado unaangaliaka eko na kwa hivi eko naona ba femme de nuit. Anakuangalia basi niko naona sama mamabo mkubwa ni ule mamako. C'est-à-dire bari célébrer ni mariage ya mamako, haina yako. C'est apprendre à laisser. Et je déclare comme Moïse. Quand bari kufanyisha ile mvuma mimi nasema Mungu akupurifie wana Jésus. Ce sont des choses unaweza kuona ma mariage ya vile. Mtoto ashendele yake. Bipande bishoko bule bugori butaishaka. Que le Seigneur vous bénisse. Butaishaka. Ataje butaishi. Parce que ule yarenda kupelekea mari, aina ule bana mpache. Ule yarenda koo, aina ule bana muoweshi. Munafuata langage yangu très bien. Je dis bien, ule yanenda koo, aina ule bana muoweshi. Olie awo mtoto menenda koo mama. Parce que abata reconnaître mari keni ya mtoto hapana bata reconnaître mari keni ya mama. Maintenant esprit le bwana atenda kuishi naye, aina esprit ya mtoto na esprit ya mama. Et surtout moi bote bale munikala kasema que non tubeba hii mari ni mari ya kushomona na kumijimu. Bile bintu bile biku diabolique. C'est la raison pour laquelle Paul dit Christ nous a rachetés comme malédiction ya loi. Bile bintu biku diabolique. Mie mishiwezi kwenda kukombolana. Hakuna men pourquoi. Shiwezi kwenda kukombolana hata siku moja. Vous savez kintu kyote kile kilikuwa occupé, hawezi kukombola kile kitu. Ni kintu kia benyo. Tôt ou tard utafinir paka mubaya. Kintu kia benyo hawezi kwenda kukikombola. Pose la question. Non, mari yake ye ni ya kurudishia kurudisha parce que mamake yeye bali mpachia mimba. Sasa tulisema ke bwana ule ataoa huyu mtoto, mari ile ilikuwa ya mamake, ile ndio tutabebe ile mari ile tutaoa na mamake. Mwacheni vile bintu vile. Ushiko kunipozea hata ma question ya mingi hapana, vile mimi nasema ndio vile mimi nasema. Wewe kama unapenda kwenda kufanya wewe ndio ufanye vile unapenda kufanya. Mais vile mimi nakuexpliquer ndio vile. Babiana vile kwa hapo mnifuata très bien. Kama tu wewe unaenda tu bana kuonesha vile bintu vya vile arrête. Usifanye vile bintu. Vous savez, mwanzo ya bintu bingine inaonekana kama c'est comme si n'y a rien. Parce que même dans la nani mubangambo anasema jiju chula kinjiju mena, c'est-à-dire shikule utakuria kule ana shikule bupere butakutoka. Il y a certaines choses hawezi kufanya par sentiment. Parce que l'avenir est sombre. Biblia ayakontaka mwanzo ya kintu, Biblia natukontaka paka nini? Mwisho. Vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Est-ce que mimi me scandaliser? Unajua leo hili unaweza kwanza kusema ke papa wangu bwanangu huyu pala renyo waka papa wangu ashikwanza kusema kama shoke ni mpepo kani na muingia. No, alianza kusemaka alifuchikaka. Unaona ule kunaona pale njoo ye haina mambo ya mpepo. La profondeur appelle la profondeur, non. Mtu atoshipo mpepo itamfuata. S'il y a des choses il faut contrôler, c'est tout. Bien dans le Seigneur c'est la vie. Et puis ne pouvez pas faire quelque chose parce que banasema ke fanya. Fanya kitu kama ukonvinki ke mimi napaswa kufanya. Ou sinon utikalaka siku moja hivi unabeba kichwa hivi unatwanga hivi. Mais unangara yulu jua iko rouge. Ou regretter, ou si regretter déjà trop tard. Ushakushi. Déjà trop tard. Parce que bipande bishuki ule mama ule unenda kupelekea mari ule ni ule barianjiki yaka kwabo kwa mama ki abata muwaka. C'est pourquoi bari mpaka mimba.
Unaenda kuoa lwa moja hivi impossible. Kile kilifanya kibapatia mama mimba ni kimi? Est-ce que ilikuwa vouloir ya mama? C'est une loi. Bali patia mama mimba. Maintenant wewe unakuwa kurashida, wewe unakuwa Yesu. Njoo watu wengine bado unanganaka aningia tumbuka hivi pakaje nafanya nini? Maisha yote nanguka. Unaenda kuingia mkilua kimoja hivi impossible. C'est pourquoi Abraham pouvait dire que non, malgré ma foi, ushende mubakana naye. Wende paka kwetu, bale bakana naye banikana na désordre sana. Wende paka kwetu. Unaweza kubebesha mtoto wangu malwa moyo hivi impossible. Tusema amen bien ishi. Alors kutaka kwa moyo wangu, mnapaswa comprendre que il y a des lois, il est tunapaswa respecter. Malgré tout que chrétien jusqu'à la mort, tuna respecter les malwa. Na kuku bintu bile nom de Dieu anaweza kufanya. Kusema kwangu mimi na beaucoup plus kwa mtumishi wa Mungu comme je l'ai toujours fait, mais niko nanzia d'abord kuchemuchemu. Parce que Ismaël Mujima, mtumishi wa Mungu ashitakuya mimi mwenyewe ndio nitasema na terminer le dimanche avec l'importance de la grâce. C'est alors que mon tata ta comprendre la grâce c'est quoi. Mais munyache nimexpliquer hii mambo itanisaidia. Que Dieu bénisse sa parole.